الزول في الاول السلام عليكم. بونسوار ا توس جيسبر قليكم بيان. ادنو لكم دابيتود لي رياكسيون ساكن على في لاكتواليتي بوسكن على في لي رياكسيون ديال سان ابري الماتش اللي قبل ابري لي ديبريفني خمي لي les réactions نكون وياك évidemment انا كي قدران sur les réseaux sociaux donc ترى كيما تابوني مع لاشين لا بريمير شوز اللي تراجعوا كذي لمبارك هو اذا انتك تراجعوا سي لي ديكلاراسيون لافاني لا نتراجعوا لي ديكلاراسيون لافاني و لا نتراجعوا اغدي يسفهم ام خير ميسي يروح الماتش غاديك يروح الماتش دونك ازد نسل ود نغال Entre deux équipes, je pense qu'on a bien défendu. Malheureusement, on a encaissé un but sur un coup de pied arrêté. Et puis bon, on a poussé pour essayer d'égaliser. Après, il y a deux situations très litigieuses où peut-être on aurait pu obtenir un pénalty, mais mon arbitre n'a pas sifflé. Donc c'est une défaite, 1-0 à Sétif. Voilà. Je pense qu'il faut satisfait parce que bon, on avait quand même une équipe avec on a eu pas mal de changements et dans l'ensemble, je pense qu'on a fait un match cohérent. On a bien défendu, on a eu quelques bonnes situations. Après, c'est sûr qu'on a encore manqué je dirais, de qualité offensive pour pouvoir se créer plus de situations. Même si sur la fin, on a quand même mis l'équipe adverse en danger. Après, bon, c'est vrai qu'il y a deux situations où l'arbitre aurait peut-être pu siffler penalty. Bon. Mais ça, après, je pense que dans l'ensemble, on peut être satisfait de ce qu'ont fait les joueurs, de ce qu'ils ont montré. Maintenant, il faut continuer à travailler pour améliorer sur le plan offensif et pour bien préparer le match de تيتو هاكي دونك جو بونس تديرت الحاجه كي باس كومبليتمون inaperçu حاجه ولا شو كوي قرند هنس في الناس الوغ كو نتيد و كون ثنمتيد و سوهام حاجه هيك هي مثال تاع كوتي ونتراجو توجور اون اكسبليكاسيون صغور الكونت اوفيسيال دو كلوب نا لا كومونيكاسيون دو كلوب ديسيد لنا اون اتوندي اون اكسبليكاسيون لافاني لا سورتي ان شونجمون غلودي ثورا الشونجمون غلودي اسكو غلودي بليسي غي بليسي راس فهم ثاغي ديال ناس وناس كي بليسي شوف غامت non c'était un changement tactique كاني بغا نفهم سفهم ثاغي شغل كاين شي تو لا ديرنيير فوا اسمي خدمن دي جوار صورت لا ريونيون لا غراب العاده كي نسد نكريتيكيت لا ديريك نكريتيكيت لا كومونيكاسيون دو كلوب في لي روتار تخدم ايمي تخدم لي انترفونسيونز فو بوسي على جياسكا لا جياسكا سي ان تري غران كلوب فهمتي دونك كون وساعه مال الوقت الا قد فا لانفورماسيون ايميراتي تفكر ben oui il mérite de me donner l'information ou l'information c'est on veut l'état de forme est-ce que Glody est blessé mais Glody il est en forme et c'était un changement tactique دايقين فغان فهم دايقين فغان نزار c'est tout on attend de vous راك تفهم شغل كاينين فوالا نترجو لا ريبونس نقول نزلا يظل لنا هضره في نزلا في لا شونس نزلا الى دي ليكيب ناسيونال ميليتير سي ان فان سي لي سيبورتيري سي دينان j'ai même pas de communication des supporters sidénen donc c'est pas logique utile il y a d'autres joueurs il y avait Ben Saïh donc le changement net sauf un attaquant dans un milieu de terrain c'est quand même le pire changement qu'a fait Jones dans un match uniquement quand le changement né sans qu'il s'y un but et apparaître la vote toute une deuxième mi-temps sans aucun attaquant et ça c'était le plus gros problème دي الماشني قضل دامون يظلين هضرت في لو بينالتي يافي ان بينالتي بالك تصفر فقد لي ما جاكيني لو بينالتي ني بن سايح بون بينالتي كوني غاسيدو تعاود غاسيدو كونط اون جو لا جياسكا l'arbitrage toujours jamais ديال الاربيتري tu t'attends pas l'arbitre دي صفرا كي صفرا بينالتي الاربيتر كي صفرا كوفون مي يظل لو كان on a fait c'est là une façon de critiquer l'arbitre c'est là une façon de critiquer l'arbitre c'est vrai que مرة نوري لي ماتش قاعد ندير بينالتي ابري مرة نوري لا فيديو ما نوري لا فيديو لانت ديسن داي وانا كيني وثا بالو مزوار بون سي با سا لو سوجي كني لا شوز اكسبوزيان سي اسكو لا جياسكا يضلي سميريتي ديغاليزي c'est la question que je me pose. Est-ce que réellement خمن quelque chose
pour mériter une advance un point ديال الماتش اللي كيضرب بانوا ils ont pas fait ولا شي كلشي خذ من ابار اون بريمير ميطون عندها ريالمون عجبني تاكتيكمون عجبني لورغانيزاسيون عجبني سورتو لي جون جوار كان ولا شيخي سوبر بريمير ميطون غلودي مي لا دوزيام ميطون ولاش يا ريان دو تو le seul tir cadré قلان ذي الماتش دقيقتين غير هذاك وفرون دونك جو فوا با ابار ثورا ماذا بينالتي ماشي ذا بينالتي ça va rien changer واش كلشي يبدل il faut penser à الزات il faut arrêter de se lamenter avec l'arbitre il faut arrêter de critiquer toujours l'arbitre de parler l'arbitre خسران ما كتشيني وتخدم دارا اي نقلا قد تخدموا سور لو تيران ما كتشينا ستير ديون وبريد 90 دقيقه سون سير ريان تكريتيكي l'arbitre critiquer تيري دي فوا وي كريد لي زوكازيون ابري موت كشي مارا وي صح تيري لا شونسي ذي ابار بالنسبه لي عندك ما لاربيتري اللي تي كونتر توا اللي تي كونتر توا لاربيتري جي سي با اون اكسكوز داي كسي لاربيتراج دو كوتي يخمث في لو روندمون سور لو تيران والله جي اسكا يوغال الناس كاع لي زونطريمون بور بريباري كوطون سبور هذا في كوطون سبور هذا غادي يضل لي فلاس وهضره تكون وي فلاس و الي تهضر كوطون سبور ثورا بور بريباري الماتش غيني ونزرع كوشو الخرجه راه غادي يفغ لافان نيس كديو على السيستم قديم غادي يروح عند فيك نوفو سيستم فوالا غادي يروح السيستم نيكسو شو قلع في ظلين غادي يروح نوفو سيستم قديم مفهم راه ماشي نفهم ونزرع مشى راه يلعب من نيرسيت سي لا جياسكا فريمون a besoin de faire un match ماشي كان هيرويك باش هادو غالنس 1 بوين دي كوطون سبور Selmi, je suis objectif depuis toujours, je suis objectif. Et pour la première fois, اسمين لعب contre كوناكري اسمين لعب contre المريخ اسمين لعب contre الطرجاني غاد بلي on pouvait faire un résultat et سني ولا لوكازيون كاع تاع بانوح ودي شفان voilà contre الرجاء الحمروني غير خسران toujours j'étais optimiste pour une victoire pour de la GSK normalement un match nul mais moi chez Coton Sport personnellement les faiblesses en la GSK تبانت tellement sur l'attaque c'était l'animation offensive inexistante que je doute vraiment مشى تخمن les résultats parce que ça on se fait c'est pas une question ça on se fait tout la malade défense ça fait résister ou rien nous prouve que la défense ça fait résister on voit le but il a été encaissé sur coup de pied arrêté le corner erreur de marquage attrape contre une équipe صحاني les balles aériennes ولا ثني الالي ils sont compacts ils défendent en groupe تالي non bloc et tout خشينا باش نتوصل دون كونتر دونك تقيم دار فينا نتوصل دون كونتر زي قاعد خما تقيم دار فينا نتوصل دون كونتر نات فتح اللعب اكو ثني نو شو ذنوب فتح اللعب دونك تلعب ضلي تغلق اللعب تحوايج ذا زاد دي جوار غاردينا بالون دي جوار ريانيمين الجوار زاد ما كاي ولا شي ثان كومام ولا شي ثان بزاف حمران يسون بالا ولا شي زعما دخل ترى ما يروح سال السيستم منين 4 3 4 2 3 1 بون هذه ثلاثه لي زاتاكون ما يروح سال 3 5 2 وي يا اون شونس مي ابرا وايلا فناكوذ وايلا فنا بزاف ها حمران فانا ميطنا ها moi j'aurais préféré et les deux côtés Adissers Ben Sherifa évidemment du Ben Sherifa Mirzet Anwali Glodi parce qu'il laqas un enchaînement de matchs mais voilà quand c'est dina début la vidéo laqab la تفهم من شيء غلط et il a Anwali le système a gagné sur la plus parce que c'est un système نقدر يعاون défensivement ولا contrasté في premier mi-temps le 3-5 de 1 mais il y a eu 5 minutes après l'équipe تكشم le système récupération tu récupères les balles couper les balles passe tafa pas d'aller deuxième mi-temps il بدل le système il بدل le système en deuxième mi-temps il y aura le 4-5-1 non il y aura il reculer il y a un attaquant finalement tu encaisses des buts et tu n'arrives
tu chamboules l'équipe. Donc en 3-5-2, c'est un parfait système. Et en 3-5-2, c'est la vôtre contre transport aller. On voit là, c'est qu'il y a des occasions, c'est la vôtre, mais ça va pas être la même chose. L'équipe a gagné. Le retour à gagner, c'est en super dynamique, en super forme, mais c'est d'un scène, ou d'aline, où ça a des joueurs, ils détiennent des espaces. Donc ça va être compliqué chez Nîmes de gérer dans le match à gagner. Donc, c'est un match difficile, mais rien n'est impossible. On peut pas, j'ai jamais enterré. Je suis نادم كي تولي غير الماتش, ça va être difficile. مليح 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 باش تداولنا ريزولتا ديال, ça va être difficile. Mais cela à eux de le faire. لما بغينا نخدمن, il faut sortir le match parfait. Le match parfait ماشي كنصغر لي جوار parce كيظليو من غرض لو مالي جوار. ما لونطرينور يخدم دي شوا كي سون انكومبريهنسيبل. Les joueurs خبرنا ينك لا قد خمم سيرسن تندير البوست ني هيك زعما ديف كو جوار كيدير البوست كيني tu vas dire il faut هذاك زعما ديف. Après, l'entraîneur il a قاعد يخدم les meilleurs choix. Je pense que Smith Denis Lavagna, il a réussi dès les premiers temps de la GSK. Il est passé vraiment à côté. Il a d'à côté sur 2-3 matchs contre l'USMA, contre Migra. C'est des fois Lavagna il essayer de faire des choses les plus compliquées, il fait le chef et que ça. Mais les choses les plus simples, ça réussit. Donc il faut essayer de faire déjà les choses les plus simples. La chose la plus simple, c'était ne pas mettre Tombel, mettre le joueur. Bon, نزل ندولاش نزله سلعب بن سايح. On attaque, on avance, on traque Glody. Et je pense que Glody Ben Saïh, ça pourra marcher dans le système de l'axe. C'est زمرا تلحو. Pourquoi pas زمرا تلحو. أتلحو. من ولا بن سايح ما من نتا يتفضلوك سوان وريد يباسيو غالا هذا سوان وغالا دونك بن سايح ذا ما نعطي دقيقة قيمة une longue période. دقيق لان نكون دينا قيمة ديال هنا نمي كارساس كاع دونو على ليكيب في ليكيب كونتو سبور دونو على في نادي فانا كومونيكاسيون دي كلوب جيسبر دينا nouvelles actualités qui vont nous expliquer اني دنا دونك سو سارا تصابوني ما صرا كيما لاشين صافي ورث